Argaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Argaz ya argaz, argaz ya argaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Lǧudi. Acu tebɣiḍ? Nniɣ-am, kemmi tettawiḍ tettarraḍ. Nekkini ara yettezzi leɛqel-iw. Ad s-tiniḍ di lbabur i lliɣ. Twalaḍ akka? Ihi ad ḥebseɣ ccɣel. Mi yeḥbes lbabur-nni-inek ad kemmleɣ. Uhu, mačči akka i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ak bɣiɣ ad d-iniɣ, xdem ciṭuḥ n leḥsab i nesla. Hḍer-d, ɣenni-d. Ma ara tettawiḍ ad tettarraḍ kan akkenni, awah, cwiya kan. Acu tebɣiḍ ad k-d-ɣenniɣ? Ad k-d-awiɣ taɣect n Ḥnifa neɣ tin n Crifa? Awi-d tin i m-yehwan, ɣenni-d kan. Ihi ula ceḍḥeɣ, ceḍḥeɣ. Hiya talǧudit, hiya talǧudit. Nniɣ-ak, ma tebɣiḍ ad tesleḍ i leɣna, cɛel ṛṛadyu. Nekk sɛiɣ ccɣel. Awah. Akka d-yessawalen. Ɛni yusa-d Sseɛdi-inu? Sseɛdi, a weddi Sseɛdi, tettarguḍ. Mazal, mazal, ar tameddit, tameddit ad d-yas. Yaxi, tameddit ara d-yaweḍ. Iwa akka d-yessawalen. Bergaz! Wagi d Belqasem. Acu la ixeddem dihi? Belqasem! Ay ibki! Acu k-yessulin ar din? Ɣiwel, ḥwaǧeɣ-k, ɣiwel, ɣiwel. Dɣa, ɣiwel-agi ḥala ass-a, ah! Arju kan. Aha, ɣiwel, sṭuqqut ara wala, ɣiwel. I sani ay argaz-a truḥeḍ akkenni? Aya tawaɣit-iw. Iruḥ tura. Yemma, yemma. Ila ara kečč ur teḥṣiḍ ara keččini, teɛreq-ak tewwurt. Amek lɣaci ttṛaǧun akk Ṛebbi, nekkni ad nettṛaǧu Bergaz. Tettṛaǧuḍ Bergaz, la ɣ-id-ṛǧu-yi? Ɣiwel a Bergaz, ad ɣ-ttṛaǧun iwsawen, ɣiwel, ɛeggeḍ Ṛebbi, ɣiwel. Sadra ɣiwel, sadra ɣiwel. La ɣ-id-ttɛawad ara ɣiwel-agi, ah. Iqal ssmana iɛeddan kečč truḥeḍ ar Lezzayer. Nekkni nemsefham di taddart, nennejmaɛ, ad nali alamma ara necetki ɣef lgaz. Iruḥ ad tcetkim? Aw, safi teɛna, ur teɛni ara temsalt akka lgaz keččini? Teɛna-yi. Meɛna nekkini, nniɣ-awen-d ad dduɣ. Ula nekk ay yesruḥun lweqt-agi deg. Ay, ddu neɣ qqim. Ur tedduɣ ara xaṭer sɛiɣ ccɣel. Lḥa ad telḥuḍ. Ẓriɣ, ad tuɣaleḍ ad d-hedreɣ sufella-nni, ad k-jeggḥeɣ. Uhu. Aɣawed ihi, ali-d ur xdimeɣ ara ẓurru. Aha, ah. Amek? Nceggeɛ-it ad d-isiwel yensan. Ah, ba, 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 ma yerna iɛeṭṭel, ruḥ ad ddiɣ taḥanut-iw ɣef yiman-iw, ah. D acu, eh? Atan, atan. Aya, kkret ihi ad nruḥ, ah. Ur nettruḥu ara. Taddart akken mačči d lgaz i s-ilaqen, laqent-as rebɛa lbumbat. Ayɣer akka tḥecreḍ akka a Belqasem, ayɣer? Yerna ad ṭṭerḍqent i rebɛa f tikkelt. Akkagi ur d-yettɣama ara. Aw! Amek ɛaǧaba, iḍelli nemsefham zeɛma am yergazen, ad nemlal ɣef 8, ad nruḥ ar lamari, ad nesteqsi ɣef lgaz. Amla ahat llan yigad ur nesli ara. Ur d-usin ara ar tejmaɛt. Ih. Yak, ad tmesxireḍ yes-i, yak? Amek llan wigad ur nesli ara? Tura d-ɛeddaɣ deg ubrid-iw, sawleɣ-as i umergaz-nni n ubergaz, yeffeɣ-d ɣur-i s rraẓwar, ad yeqqar ɣur-i ccɣel, ad teqqar ur yesli ara. Ata Krimu, ata ilḥeq-d. Ami d tura, ami d azal. Tɛeṭṭel cwiṭ, meɛna akka. Axir fell-awen. Axir. Ɛeslama-k, axir. Krimu. Axir. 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 Yefka-k-id Rebbi swaswa, ad tedduḍ yid-neɣ ɣer la mairie. Ah, wah. D kunwi i d-yefka Rebbi swaswa. Ad teddum yid-i ɣer la mairie. Wa txellṣem, wa ad isahel Rebbi fell-awen. Wa tfehmem imir-nni? Ah, ṣafi kečč ur k-teɛni ara temsalt-agi n lgaz a Krim. Wa nekkini? Takeṛṛust-iw tleḥḥu s l'essence, nekk leḥḥuɣ s iẓurdiyen. Swaswa. Llan wid ileḥḥun s lgaz, llan wid ileḥḥun s uɛekkaz. Amek? Ẓid ad k-d-iniɣ a Belqasem. Taddart-agi mačči rebɛa lbumbat i s-ilaqen. Ilaq-as tmanya lbumbat. Bum! Ad truḥ ɣef tikkelt. Bum. Aya. Beslama. Fi laman. Bum. Ya axi, ya axi. Ah, yesɛa lḥeqq. Amek? Ad tendemmem, irgazen-nni. Ttruḥem ara la mairie. Kunwi ad awen-d-branchen atiyyu direct si ṣṣeḥra ɣer dagi ar taddart. Keččini a Dda Rabeḥ, ad k-taweḍ ɣer la mairie? Nekkini, nekk ad ruḥeɣ ad ldiɣ taḥanut, aql-i déjà retard. Ya. Wellah, truḥ d lkursa. Ṣaḥḥa, ya Rebbi, ṣaḥḥa. Maɛlic. Wa Krimu, wa Krim. Axir. Azul. Aslem. Wissen anda ara afeɣ Belqasem akka tura? Belqasem? Ur tafeḍ ḥa Si Mesɛud. Yettɛemmir lgaz s ubidun. Ya ḥafiḍ ya sṭar. Tudrin akk d ṛṛeḥma. Taddart-agi-nneɣ, win uɣur tneṭqeḍ ad k-d-yerr meɛwaǧu. Ah oui, d nekkni ça va pas. I keččini, lukan mačči d avirus i telliḍ. Yak lkuri yettaǧǧa lḥanut, acu akka i d-yawin ar dagin? Nekk iɛawed Rebbi. Wagi mi tekkseɣ leɛtab i yimɣaren. Deb, tekkseḍ leɛtab i yimɣaren. Ad lullu i teḥwaǧeḍ. Ruḥ a mi k-yefk Rebbi lmend n wul-ik. Ǧǧiɣ-k di lhemm. Isenqes-d leɛtab i yimɣaren. Ad lullu i teḥwaǧeḍ. Ur k-nessin ara. Yaxi, yaxi. Ya taddart-agi, ya taddart-agi. Amek uɣal lɛibad n taddart-agi, ya lmumnin. Acu akka yuɣen ay argaz? Atan wudem-ik ixetti. Teffɣeḍ-d Belqasem, tuɣaleḍ d win nniḍen. Ay taddart-agi, ad teffɣeḍ d izem, ad d-tuɣaleḍ d actalaḥ. A wi yefki meqqar tewwiḍ. Yak lukan i t-id-iwiɣ ahat iban-d. Ur d-wwiɣ ara. Rnu nekkini ttekleɣ fell-ak. Drewceɣ. Ad ruḥeɣ meqqar ad t-id-awiɣ. Wi ɣef ad yekfu Remḍan, ata d Remḍan. Awi-t-id neɣ qqim, sseww neɣ qqim, akken i m-yehwa xdem. Yerna tura mi teffɣeḍ, temlaleḍ lalla-m-nni Talǧudit deg ubrid, yak, awi-yi-d lmeɣreb, axaṭer kemm twulfeḍ txeddmeḍ-t. Talǧudit, ad tesɛa ccɣel, la tferres, la tṣeggim axxam-is. Ad d-yas mmi-s si Fransa. Amek? Ad d-yas. Ad t-nectiq, ad t-nwali, yerna ad tefsi si zzux. Ah, daymi i d-yeffeɣ ar ɣur-i, ihi ṣṣbeḥ akka yettbiẓi s lmus i taddart. Atan iɣam ihi bergaz ad nnernin icelɣumen-is. Lmus? Ihi tagi d tajdiṭ. Ur fhimeɣ acemma. Nniɣ-ak, aql-i ruḥeɣ ad d-awiɣ ayefki. Ruḥ ad tawiḍ ayefki, aw. Ziɣ daymi d-yeffeɣ akken ar ɣur-i s lmus n wergaz ay yettbiẓẓid fell-i taddart-iw. Yettcufu fell-i yak. Bergaz les immigrés. Bergaz, ih. Fell-as Ṛebbi, deg wasmi d-usan at tilivizyu-yagi. Ma sɛiɣ lweqt ad ffɣeɣ ad qḍuɣ. Han dɣa seg ṣṣbeḥ siwa kemm i yi-d-isseḍsen. Axir fell-awen. Ar lxir a Faṭi. Ar lxir. Ar lxir a Faṭima. A Rabaḥ, mazal ayefki? Yekfa a weltma Faṭima. Rebɛa tineggura, atan tewwi-t Ljudit. Ya xsara, amek ara xedmeɣ yerna d Remḍan. Aha, tura ad t-nebḍu. Ad m-fkeɣ snat, nekk ad jemɛeɣ snat. Ah, ma hwa-yam fiḥel. Ay xsara, nekkni ad nsew ayefki, kunwi ad ken-ǧǧeɣ akken di Remḍan. Dɣa ad d-awiɣ asaci. Awi-d, awi-d. Aql-i ha-m-tt-in xellṣeɣ. Fell-as Ṛebbi, d lweɛda, d Remḍan-ayi. Wexxer akka tura ṭumubil. Subḥan Allah, subḥan Allah. Ah, mačči am nekkni dagi, ad ttekleḍ dagi ɣer leḥyuḍ n Qermasik. Ameḥsub yella acu i yi-d-iṣaḥen nekkini. A tiɣeṭṭen-iw berka-yi. Ad iniɣ waqila d sseɛd. Ini wellah sseɛd-inu. Waqila. Ay axṣar-iw ur t-ɛqileɣ ara. A mma ɛzizen fell-i. Mačči d ṣṣeḥ. D sseɛd. Waqila d netta. Waouh, c'est un très beau village, hein. Tu te crois dans la petite maison de la prairie, hein. Ah, d Saɛdi. Ah, yak, ili bxir fell-awen. Asalamu ɛlikum, Saɛdi. Ya wala. Amek tettilim, ça va cwiya? Iṣbeḥ labas? Labas, alḥemdulillah. Ça va? Ma ɛzizen, ça va? Ya wala. Ça va? Labas i tettiliḍ? Ça va? Iṣbeḥ labas? Ya wala. Ah, wellah ar tesɛiḍ lḥeqq. D netta. Wali, wali. Ih, kik ara ttsellimen akk fell-as. Ah, ya Ccix Kamal, ça va cwiya? Labas? Labas, ça va? Dak teɣniḍ toujours. Mazal toujours. Siweḍ lexbar. Ça va cwiya? Labas? Voilà, c'est le citoyen de mon village. Voilà. Ça va? Ça va? Ur k-ṛwiɣ ara. Ça va, baba? Ya wala. Ça va? D tameṭṭut-ik? Allah ibarek, Allah ibarek. Ibarek, ça va cwiya? Amek a Saɛdi? Labas, a cini. Hik lxir, bon, ila-d ad truḥeḍ s l'avion. Ah, wala, xaṭer nxemmem-ak surprise, beɛma ad ak-nexdem surprise. Atta. Atta. Takeṛṛust. Ayah. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Yerna yella-d mi iḥekkem sɛeddi-t-id, ha, yesɛedda di tilifun. Harǧa, ta. Asin-ini bla ixeṭṭa. Hḍer akid. A Musa, aha kan a yiwen ubandi. Ha, surpris. Aha kan surpris. Ma tɛemmu kejbit ɣer imeẓẓuɣen-ik, nekk mačči d bergaz. Aha kan, aha kan. A bu leḥnak ay abandi. Asmi ara d-truḥeḍ ad teččeḍ seksu. Aha kan, aha kan. Ha, ha, ha. Ṭṭef akkin ad waliɣ takeṛṛust-agi. Izmigrin, ya. Tura bergaz ad yebbergez ṣṣeḥ i taddart. Ad d-yessufeɣ acciwen-is. Ugadeɣ kan tura mačči d araẓwar ad d-iwar ɣur-i, ugadeɣ d aqabac. Tewwiḍ ibagajen? Wwiɣ-d lbagaj, atan kullec dinna. Attention, attention. Voilà. Attention, attention. Attention, attention. A Saɛdi, a mi ma tewwiḍ Fransa, tewwiḍ Fransa. Je vous ai ramené des petits cadeaux, hein. Aya, ça va, amek tettiliḍ? Ima, ça va? Aql-aɣ a mmi, aql-aɣ a mmi, ferḥeɣ imi d-tusiḍ a mmi, ferḥ-iw d ameqqran ass-agi. Ay a lxir-iw, ay a sseɛd-iw. Sadi, hein, je savais pas que tes parents étaient des stars. Ah ouais, bien sûr, je t'ai parlé déjà. Yal, yal. Iyyat-n, iyyat-n, a tarba, iyyat-n. Allah. Aya. Wa d abergaz. Acu? Ad tekruḍ akken iwar lbagaj-nni? Ha, ay, tawiḍ bagaj, il faut kerru tura. Atta, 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 tagi, ad yemlas tagi. Ah oui, hein? Lḥu, lḥu. Toujours la faute de elle. Toujours. Ilha, ilha, Rebbi, ilha. Lḥu, lḥu. Ah, tameddit ad qeṣṣren akk, incallah. Ah, ruḥ d arzat, yal akken ad teṭṭfem akken ilaq. Ay, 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 ay. Ar dihin, ar dihin, akka, akka, ad ṭṭfeɣ, ad d-wali. Mi yettawi ttarra dagi di taddart, yettɛawid isem. Hey. Am tqerṣ. Ya ɣami da tugzezla. Tṣebreḍ, tṣebreḍ, tewweḍ-ik-id tebrat. Atan ǧǧiɣ-ak-tt-in di tḥanut. Neɣ tewwiḍ-tt? Ma wwiɣ-tt yak. Tinna d tabrat tinna. Di leɛnaya-k tabrat ma bakka tuɣal-tt-id awal yak. Ayɣer mačči d tabrat? Ur ttuɣal ara d-tawiḍ tabrat am ta din i neqqar tinna tessalay aṭansyu. Di leɛnaya Rebbi, ak-d-awiɣ tibratin sur mesure keččini. Ah, wa Ɛacur. Amek i tent-ttaruɣ? Ah, wa Ɛacur, ad k-yehdu Rebbi. Beddel ameslay tura. Beddel ameslay. I umeddakel-ik, teẓriḍ belli yusa-d mmi-s? Anwa ameddakel-iw wagi da? Wa ameddakel-ik, Mergaz. Acu t-yuɣen akka umergaz-agi? Yusa-d mmi-s, umbeɛd nekkini tḥesbeḍ yeɣla-d seg igenni. N taddart-nneɣ ala. Ma yusa-d mmi-s, walaɣ-t yusa-d ar baba-s, mačči ɣur-i d-yusa. Anda kan ad nruḥ ad s-nini laslama. Zaɣen ad rzuɣ fell-as, ɛni si lḥiǧ i d-yusa. Tigi tura d tismin. Banent. Awa acu? Iḥeqq Rebbi, lukan ur k-ttqadareɣ ara tthetkeɣ ɣef tuyat-ik. Ay d-tḍensa. Wallah ara tthetkeɣ ɣef tuyat-ik. Deg wawal akka d-nniḍ akka. Ah, wissen a Rbiɛ, ma ur ak-nefka anguc akka d-awiɣ di lqaɛa tura. Ur k-kkateɣ ara wa ɛecra, nettqeṣṣir kan. Ah, meḥsub nekk ad k-wteɣ. Nekk win iwet Rebbi lamer d wi, lamer d asrem. Nniɣ-ak a Sseɛdi a mmi, bɣiɣ ad k-meslayeɣ kra imeslayen n yergazen. Anɛam a baba. Anda ur ḥeddrent ara sut ucekkuḥ aɣezfan, akurčeččan. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id. Ih, axaṭer qqaren-ak, tikwal bnadem, mi ara yili yuẓar, ur ifehhem, ur isell. Ɛad akkagi ma txuṣṣ-it ccemma. Nekk jerɛeɣ a baba, ur walaɣ ara acu lbaḍna ara yilin ɣef yemma akked Josiane. Neɣ acu tenniḍ a yemma kemmi? Ur ẓriɣ ara ayɣer akka i k-d-yenna akka. Lbaḍna n baba-k, am aɛbar gar idurar. Mi neqqim weḥd-neɣ, kullec ad s-d-iserreḥ weḥd-s. Yah, ihi, nniɣ-ak, tameṭṭut-inna-inek, Josiane, tettuẓam lxaṭi. Acu ak-iniɣ a baba, Remḍan tettuẓam. Tameṭṭut-agi-inu, ɣer baba-s i d-tectel, mačči ɣer xwali-s iṛumyen. Baba-s d azzayri. Ih, d ccetla lɛali. Tleqqem, tleqqem i tettuleqqem. Ih, yerna ak-t-id-rnuɣ. Ula d taẓallit tettẓalla. Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu fell-as. Dɣa mi tettuẓum tettẓalla, terna lmaɛezza deg wul-iw. Ih, yerna takeffart, ad as-tiniḍ dagi tezdeɣ yid-neɣ. Tewweḍ-d kan terra tasint, yerna rriḥa-agi n ccerba-agi tetɛedda. Awa teḥṛec. Teɛjeb-am, teɛjeb-am a Taljudit. Wannag. Ih, twalaḍ a Sseɛdi a mmi? Amer i tuɣeḍ awal n yemma-k, tuɣeḍ yelli-s n xalti-k Ḥemmama. Nniɣ-ak a Bergaz, ur d-bedd ara tidi, ǧǧiɣ ad ččen lmeɣreb-agi akken ilaq. Acu k-yuɣen tura? Awi kan-ik ar Ḥemmama-nneɣ, awi kan-ik ar Ḥemmama-nneɣ, taɛdawt-ik, neɣ? Ih, ihi a Sseɛdi a mmi, amer d tinna i tuɣeḍ, tilaq ad k-tesseṛwu lifrit. Armi d-terseḍ kan, ad d-teffɣent lifrit deg wanzaren. Twalaḍ akka? Tura Sseɛdi-inu yefka-yas-d Ṛebbi, Allah ibarek. Lameɛna ula d yelli-s Ḥemmama-nneɣ tezweǧ, tgerrez, axxam-is yetɛedda, tesɛa arraw-is, Allah ibarek ula d nettat. Allah ibarek, Allah ibarek, tgerrez. Iwa ma argaz-nni-s ad s-tiniḍ d tabaṭaṭiwt. Ay a Taǧǧutit, ay a Taǧǧutit. D tabaṭaṭat, axaṭer keččini tneqleḍ tignaw, ay aɛenqiq udandu. Ma d aɛenqiq udandu, tuɣeḍ-iyi, ma d ayen nniḍen, tuɣeḍ-iyi. Lukan am tura ma d-kecmeɣ tiɣerɣert-ik. Yah, lukan am tura. Ihi nekkini tura, ma yehwa-yi-d ad tt-wteɣ d asawen-inna, ad d-ɛelqeɣ 77. Ay lḥif-ik, imi akka teqqerseḍ akka, kfa tewwur uqerruy-ik, rnu tṣedddeḍ am uraṣur. Am uraṣur? D kemm i iberren am uraṣur, ad axenfuc n uṣunṣur. Twalaḍ akka? Ah, tura dayen, awah. Ah, tura akk ayen iɛeddan iɛedda. Yak teẓram kullec s lmektub, neɣ ala? Ẓriɣ a mmi, d aqeṣṣer kan i nettqeṣṣir. Tulawin tura dagi, ad tent-tafeḍ d tiṭbibin, ad tent-tafeḍ d tiduntisin, ad tent-tafeḍ d tibugaṭutin, llant ula d tijujtin. D tidet a mmi, ulamma ur fhimeɣ ara akk umi ara k-d-ihedder lehdur-agi. Lumeɛna a mmi tura, kullec iṭṭuqqet, snitra, ccḍeḥ, llebsa tawezlant, ad tlezm ikeffar tameqqrant a mmi yuɣal uqelmun s iḍarren, ar ttsetḥin imawlan ad qqimen d dderya-nsen, ih! Ay Taǧǧudit, ay Taǧǧudit, ay Taǧǧudit! I tura iwumi i yi-d-tettlaɛqameḍ? Ih, axaṭer d kemmini. Leɛmer i d-mmeslayeɣ ameslay n ṣṣwab, ur d-telliḍ ara di tlemmast. Mi d-mmeslayeɣ yeffus, kemm ad tt-id-tewteḍ mcelweḥ. Ihi tura imi t-id-tuɣ mcelweḥ, ur ssineɣ ara ad tt-id-rreɣ yeffus. D kemm i yesserwaten berra i wannar. Twalaḍ akka? Aha tura nekkini a baba fehmeɣ-k. Tura ẓriɣ ɛla kulli ḥal kunwi tebɣam ad d-aseɣ i wakken ad ɛiceɣ dagi gar-awen, i wakken ad iyi-tettwalim. Lameɛna Allah ɣaleb. Ad twalim nekkini lxedma-inu dihin i tella, mačči dagi. Ay, yella ttawil. Ima a mmi, acu k-yeqqnen ar Paris, ma tamurt-ik i k-tessawal? Ih, tamurt-iw, tamurt-iw. Ẓriɣ tamurt-iw, ama iḍelli, ama ass-agi, ama azekka. D tamurt-iw, d tamurt-iw. Lameɛna, Allah ɣaleb. Nekkini tettwaliḍ lxedma-inu dihin, yerna en plus, Josiane daɣen, ilaq ad tɛass yemma-s, parce que yemma-s daɣen tenṭer, tehlek. Ah ya mmi, ah ya mmi. Nniɣ-ak ad d-tawiḍ tameṭṭut yid-k Josiane, ad d-truḥem ar da, ad teqqimem, ad tesɛuḍ dderya, ad ten-waliɣ ttazzalen. Ha? Ma ten-waliɣ ttazzalen, d win i d lferḥ-iw. Imir Belqasem ad d-yeffeɣ wul-is, mi ara iwali akkenni. Ma d akken ad taḍeggalt-agi-inek, d ayen isehlen. Awi-tt-id ula d nettat ar dagi, yella littseɛ. Ih, d tidet a mmi, ah, ma tuḍen, ad tt-nerfed, ad tt-nessers, ad tt-nbedd, ih. Acu awen-iniɣ tura? Wellah ma zemreɣ ad wen-ḍemneɣ. Ur cikkeɣ ara ad teddu, axaṭer tuḍen. D kečči. Tura nwali amek, mbeɛd nwali, ad yefk Rebbi ṣṣleḥ. Alors là-dedans, ça discute ferme en famille. Mais il ne faut pas oublier que je ne suis pas une étrangère. Mačči d taberranit i lliɣ. D tidet a yelli, d tidet, tesɛiḍ lḥeqq. Mais non, Josiane, en fait, mi la teqqimeḍ aṣebba di ccerba, nekkni ad nettqeṣṣir i wakken ad d-nawi lweqt ad yedden. Ah, toi, si t'as fini, tu peux nous rejoindre, y a pas de souci. Ah non, hein, je ne veux pas rater ma chorba. En plus, a maman, ad tedduḍ yid-i ad nawi ccerba, parce que ccix ur yettɛeṭṭil ara ad d-yedden. Donc du coup, ilaq ad tt-nessers ad tismiḍ, parce que c'est très chaud. Nniɣ-am a yelli, ad tismiḍ i kunwi. Ma d baba n Bergaz, akken ḥemmun idammen-is, i iḥemmel ad yesserɣ cclaɣem-is. Twalaḍ tura yemma-k? Acḥal ayagi telmed-d ar tmeṭṭut xali-k lmakla n Lezzayer. Tura atan ara tesseḥfaḍ i tmeṭṭut-ik. Ur tettɛeṭṭil ara tettmeslay dagi. Acu tesrugmeḍ tura dinna? Ha? Ur tarǧu-d ulac d acu ur tessin ara. Telzem ukeffar tameqqrant, zemreɣ ad ṣenɛeɣ uccen d lḥiḍ. Yah! Ih, iḍelli xedmeɣ-ak terkust s warrac tpudi, taɣaḍt. I tura k-yettraǧu ḥeddur. D ṣṣeḥ a Lǧudit, d aḥeddur. Ha, Lǧudit teskiddib. Nniɣ-ak a Saɛdi a mmi, ulac win ikesben yemma-k ḥala baba-k. Ya Bergaz, d aḥeddur, vive Lǧudit. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas. Ad k-ceggɛeɣ. Uhu. Aɣawed ihi, ɣali-d ur xdimeɣ ara ẓurru. Aha. Amek? Nceggeɛ-it ad d-isiwel yensan. Ah, ba, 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 ma yerna yeɛṭel, ruḥ ad ddiɣ taḥanut-iw ɣef yiman-iw, ah. D acu, eh? Atan, atan. Aya, kkret ihi ad nruḥ, ah. Ur nettruḥu ara. Taddart akken mačči d lgaz i s-ilaqen, laqent-as rebɛa lbumbat. Ayɣer akka tḥeccreḍ akka a Belqasem, ayɣer? Yerna ad ṭṭerḍqen i rebɛa f tikkelt. Akkagi ur d-yettɣama ara. Aw! Amek a Ɛaǧaba, iḍelli nemsefham zeɛma am yergazen, ad nemlal ɣef 8, ad nruḥ ar lamari, ad nesteqsi ɣef lgaz. Amla ahat llan yigad ur nesli ara. Ur d-usin ara ar tejmaɛt. Ih. Yak, ad tmesxireḍ yes-i, yak? Amek llan wigad ur nesli ara? Tura d-ɛeddaɣ deg ubrid-iw, sawleɣ-as i umergaz-nni n ubergaz, yeffeɣ-d ɣur-i s rraẓwar, ad yeqqar ɣur-i ccɣel, ad teqqar ur yesli ara. Ata Krimu, ata ilḥeq-d. Ami d tura, ami d azal. Iɛeṭṭel cwiṭ, meɛna akka. Axir fell-awen. Axir. Ɛeslama-ik, Krimu. Axir. Axir. Yefka-k-id Rebbi swaswa, ad tedduḍ yid-neɣ ɣer lamari. Ah, wa, d kunwi i d-yefka Rebbi swaswa. Ad teddum yid-i ɣer lamari. Wa txellṣem, wa ad isahel Rebbi fell-awen. Wa s-temmam f imir-nwen? Ah, ṣafi kečč ur k-teɛni ara temsalt-agi n lgaz a Krim. Wa nekkini? Takeṛṛust-iw tleḥḥu s l'essence, nekk leḥḥuɣ s iẓurdiyen. Swaswa. Llan wigad ileḥḥun s lgaz, llan wigad ileḥḥun s uɛekkaz. Amek? Ẓiḍ ad k-d-iniɣ a Belqasem. Taddart-agi mačči rebɛa lbumbat i s-ilaqen. Ilaq-as tmanya lbumbat. Bum! Lbabur i lliɣ. Twalaḍ akka? Ihi ad ḥebseɣ ccɣel. Mi yeḥbes lbabur-nni-inek ad kemmleɣ. Uhu, mačči akka i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ak bɣiɣ ad d-iniɣ, xdem ciṭuḥ n leḥsab i nesla. Hḍer-d, ɣenni-d. Ma ar taweḍ ad terreḍ kan akkenni, awah, cwiya kan. Acu tebɣiḍ ad k-d-ɣenniɣ? Ay d-awiɣ taɣect n Ḥnifa neɣ tin n Crifa? Awi-d tin i m-yehwan, ɣenni-d kan. Ihi ula ceḍḥeɣ, ceḍḥeɣ. Hiya talǧudit, hiya talǧudit. Nniɣ-ak, ma tebɣiḍ ad tesleḍ i leɣna, cɛel ṛṛadyu. Nekk sɛiɣ ccɣel. Wah. Akka d-yessawalen. Ɛni yusa-d Sseɛdi-inu? Sseɛdi, ah, di Sseɛdi, tettarguḍ. Mazal, mazal, ar tameddit, tameddit ad d-yas. Yaxi, yenna-d Busseɛd, tameddit ara d-yaweḍ. Iwa akka d-yessawalen. Bergaz! Wagi d Belqasem. Acu la ixeddem dihi? Belqasem! Ay ibki! Acu k-yessulin ar din? Ɣiwel ḥwaǧak, ɣiwel, ɣiwel. Dɣa, ɣiwel-agi ḥala ass-a, ah! Arju kan. Aha, ɣiwel, sṭuqqut ara wala, ɣiwel. I sani ay argaz-a truḥeḍ akkenni? Aya tawaɣit-im. Iruḥ tura. Yemma, yemma. Yella ara kečč ur teḥṣiḍ ara keččini, teɛreq-ak tewwurt. Amek lɣaci ttṛaǧun akk Ṛebbi, nekkni ad nettṛaǧu Bergaz. Tettṛaǧuḍ Bergaz, la ɣ-id-ṛǧu-yi? Ɣiwel a Bergaz, a ɣ-ttṛaǧun iwsawen, ɣiwel a ɛegguḍ Ṛebbi, ɣiwel a. Ɣiwel, sadder, ɣiwel. La ɣ-id-ttɛawad ara ɣiwel-agi, ah. Iqal ssmana iɛeddan kečč truḥeḍ ar Lezzayer. Nekkni nemsefham di taddart, nennejmaɛ, ad nali alamma ara ncetki ɣef lgaz. Iruḥ ad tcetkim? Aw, safi teɛni, ur teɛni ara temsalt-agi lgaz keččini? Teɛna-yi. Meɛna nekkini, nniɣ-awen-d ad dduɣ. Ula nekk ay yesruḥun lweqt-agi deg. Ay, ddu neɛqil. Ur tedduɣ ara xaṭer sɛiɣ ccɣel. Alḥ ad telḥuḍ. Ẓriɣ, ad tuɣaleḍ ad d-hedreɣ. Ad truḥ ɣef tikkelt. Bum. Aya, beslama. Bilaman. Bum. Ya axi, ya axi. Ɣa yesɛa lḥeqq. Amen. Ad tendemmem, irgazen-nni. Truḥem ara la mairie? Kunwi awen-d-bruncin atiyu direct si ṣṣeḥra ɣer dagi ar taddart. Keččini a Dda Rabeḥ, ad k-taweḍ ɣer la mairie? Nekkini, nekk ad ruḥeɣ ad ɛeddiɣ taḥanut aql-i déjà retard. Ya. Wellah, truḥ d lkursa. Ṣaḥḥa, ya Rebbi, ṣaḥḥa. Maɛlic. Wa Krimu, wa Krim. Ah, xir. Azul. Aslem. Wissen anda ara afeɣ Belqasem akka tura? Belqasem? Ur tafeḍ Ḥasi Mesɛud. Ittɛemmiṛ lgaz ubidun. Ya Ḥafiḍ ya Sṭar. Tudrin akk d ṛṛeḥma. Taddart-agi-nneɣ, win uɣur tneṭqeḍ ad k-d-yerr meɛwaǧu. Ah oui, donc nekkni ça va pas. I keččini, lukan mačči d avirus i telliḍ. Yak lkurya taǧǧaḍ i lḥanut, acu akka k-d-yawin ar dagin? Nekk iɛawed Ṛebbi. Wagi mi tekkseɣ leɛtab i yimɣaren. Deb, tekkseḍ leɛtab i yimɣaren. Ad lullu i teḥwaǧeḍ. Ruḥ a m-k-yefk Ṛebbi lmend n wul-ik. Ǧǧiɣ-k di lehna. Isenqes-d leɛtab i yimɣaren. Ad lullu i teḥwaǧeḍ. Ya ur k-nessin ara. Yaxi, yaxi. Ya taddart-agi, ya taddart-agi. Amek uɣal lɛibad n taddart-agi, ya lmumnin. Acu akka k-yuɣen ay argaz? Atan wudem-ik ixetti. Teffɣeḍ-d Belqasem, tuɣaleḍ d win nniḍen. Ay taddart-agi, ad teffɣeḍ d izem, ad d-tuɣaleḍ d actalaha. A wi yefki meqqar tewwiḍ. Yak lukan i t-id-iwiɣ ahat iban-d. Ur d-wwiɣ ara. Rnu nekkini ttekleɣ fell-ak. Drewceɣ. Ad ruḥeɣ meqqar ad t-id-awiɣ. Ɣef ad yekfa Remḍan. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid lexsem iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya Bergaz, Bergaz ya Bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz, ma txuṣṣ ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya Bergaz. Ya Bergaz, vive Ljudi. Tasaɛudit. Acu tebɣiḍ? Nniɣ-am, kemmi tettawiḍ tettarraḍ. Nekkini ara yettezzi leɛqel-iw. Ad s-tiniḍ. Ata d Remḍan. Awi-t-id neɣ qqim, sseww neɣ qqim, akken i m-yehwa xdem. Yerna tura mi teffɣeḍ, temlaleḍ lalla-m-nni Talǧudit deg ubrid, yak, awi-d lmeɣreb, axaṭer kemm twulfeḍ txeddmeḍ-t. Talǧudit, ad tesɛa ccɣel, la tferres, la tṣeggim axxam-is. Ad d-yas mmi-s si Fransa. Amek? Ad d-yas. Ad tt-nectiq, ad tt-nwali, yerna ad tefsi si zzux. Ah, daymi i d-yeffeɣ ar ɣur-i ṣṣbeḥ akka yettebbiẓ-it s lmus i taddart. Atan nniɣ-am ihi bergaz ad nnernin icelɣumen-is. Lmus? Ihi tagi d tajdiṭ. Ur fhimeɣ acemma. Nniɣ-ak, aql-i ruḥeɣ ad d-awiɣ ayefki. Ruḥ ad tawiḍ ayefki, aw. Ziɣ daymi d-yeffeɣ akken ar ɣur-i s lmus n wergaz ay yettebbiẓ fell-i taddart-i. Yettcufu fell-i yak. Bergaz les immigrés. Bergaz, yah. Fell-as Ṛebbi, deg wasmi d-usan at tilivizyu-yagi. Ma sɛiɣ lweqt ad ffɣeɣ ad qḍuɣ. Han dɣa seg ṣṣbeḥ siwa kemm i yi-d-isseḍsen. Axir fell-awen. A lxir a Faṭima. A lxir. A lxir a Faṭima. A Rabaḥ, mazal ayefki? Yekfa a weltma Faṭima. Rebɛa tineggura, atan tewwi-t Ljudit. Ya xesara, amek ara xedmeɣ yerna d Remḍan? Aha, tura ad tt-nebḍu. Ad m-fkeɣ snat, nekk ad jemɛeɣ snat. Ah, ma ihwa-yam fiḥel. Ay axesara, nekkni ad neswa ayefki, kunwi ad ken-ǧǧeɣ akken di Remḍan. Dɣa ad d-awiɣ asaci. Awi-d, awi-d.